Kim Ji-mi, lahir tanggal 15 Juli tahun 1940, adalah seorang aktris, produser, dan perencana film Korea Selatan yang aktivitasnya dimulai pada tahun 1957. Ia lahir di Daejeon, Provinsi Chungcheon Selatan, Korea pada tahun 1940. Saat menjadi siswa di Deokseong Girls High Sekolah, Kim dilemparkan ke film Kim Ki-young, Hwanggon Yolja pada tahun 1957. Kim umumnya dijuluki Elizabeth Taylor dari Korea oleh media berita Korea Selatan. Karena kemiripannya dengan penampilan dan popularitas aktris Amerika serta banyak lainnya. Perkawinan dan perceraian. 1965, penghargaan film Blue Dragon ketiga, aktris favorit. 1966, penghargaan film Blue Dragon keempat, aktris favorit. 1967, penghargaan film Blue Dragon kelima, aktris favorit. 1969, penghargaan seni Baeksang kelima, akting film terbaik. 1970, penghargaan seni Baeksang keenam, aktris film favorit dipilih oleh pembaca. 1970, penghargaan film Blue Dragon ketujuh, aktris terbaik. 1971, penghargaan seni Baeksang ketujuh, aktris film favorit dipilih oleh pembaca. 1971, penghargaan film Blue Dragon ke-8, aktris favorit. 1972, penghargaan seni Baeksang ke-8, aktris film favorit dipilih oleh pembaca. 1972, penghargaan film Blue Dragon ke-9, aktris favorit. 1973, penghargaan seni Baeksang ke-9, aktris film favorit dipilih oleh pembaca. 1974, penghargaan seni Baeksang ke-10, akting film terbaik. 1974, penghargaan seni Baeksang ke-10, aktris film favorit yang dipilih oleh pembaca. 1974, penghargaan Grand Bell ke-13, aktris terbaik. 1975, penghargaan Grand Bell ke-14, aktris terbaik. 1985, penghargaan Grand Bell ke-24, aktris terbaik. 1987, penghargaan seni Baeksang ke-23, akting film terbaik. 1987, penghargaan Asosiasi Kritikus Film Korea ke-7, aktris terbaik. 1990, penghargaan Grand Bell ke-28, aktris pendukung terbaik. 1991, penghargaan Sinematografi Emas ke-15, aktris favorit. 1992, penghargaan Grand Bell ke-30, penghargaan Perencanaan. 2000, penghargaan Grand Bell ke-37, prestasi seumur hidup pengembangan film. 2000, penghargaan Asosiasi Kritikus Film Korea ke-20, prestasi seumur hidup.